Słuchajcie mego głosu, czyńcie to, co nakazuję, a będę Tebem moim przez cały czas. Gdy na moje zawołanie nie odpowie żaden z Was, wtedy swoją twarz odwrócę na długi czas. Jeśli nie wysłuchacie mnie, w ukryciu płakał będę, do niewoli poślę Was. Przodu ma, jeśli nie wysłuchacie mnie, w ukryciu płakał będę, do niewoli poślę Was. Przodu ma. Dziś odrzućcie wasze złości, obrzydliwość w sercach waszych. Powróć do mnie, Izraelu, mówi Pan. Twoje złe postępowanie, brak bojaźni i pokory ugodziły w serce moje ludu. Jeśli nie wysłuchacie mnie, w ukryciu płakał będę, do niewoli poślę Was. Przodu ma, jeśli nie wysłuchacie mnie, w ukryciu płakał będę, do niewoli poślę Was. Przodu ma. Słowa me poczynujecie, jako przedmiot winy waszej, brak wam ich upodobania, brak też czci. Jeśli szczerze naprawicie swoje drogi, czyny swe, sprawię, że znów powrócicie na ziemię swe. Jeśli nie wysłuchacie mnie, w ukryciu płakał będę, do niewoli poślę Was. Przodu